Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav rov qab muab lub sij hawm no coj los ua ib qho clip video ntawm no qhia peb sawv daws mus download nkauj download nam phas website yom. Uas yog tias peb toob kas download nkauj los yog tias download nam hauv YouTube yom, peb yuav los mus download phas website nws yooj yim heev thiab siv dawb siv fis xwb. Uas nyob li peb sawv daws tau paub ntawd yom, kev download nkauj download nam phas YouTube no nws kuj muaj ntau ntau vib thi cuag li thiab. Peb yuav mus download phas app uas peb mus tiv taab los los kuj tau yom, ho peb download phas website los kuj muaj ntau ntau vib thi kawg nkaus li thiab. Tab sis kom peb nkag siab tias kev peb mus tiv taab app los download no ces nws muaj tsawg tsawg kawg nkaus li qhov peb twb yuav siv tau yom, vim hais tias app muaj ntau ntau lub tab sis tom qab peb tiv taab tau, lawv tsuas a nub nyaj rau peb siv download phais nais ib vas thiv uas xya hnub ntawd xwb. Ces dhau ntawd lawv yuav kom peb caim nyiaj peb thiaj li siv tau, yog li ntawd kuj ua ib qho nyuaj rau peb cov xov tooj uas peb mus yuav los ib nrab nws tsis muaj cov app download nrog lub xov tooj los, ces peb yuav download tsis tau nkauj tsis tau nam nyob rau YouTube. Yog li ntawd ib nrab xov tooj tam sim no kuj muaj cov app download no nrog los lawm thiab tab sis kuj siv tsis tau lawv lam xaab los mus xwb. Qhov kuv pom tau tias siv tau li ntau ces yog nyob rau cov xov tooj Huawei yom. Cov xov tooj Huawei ces nws yeej muaj cov app download no los yog tias nws muaj lub YouTube los yog Snaptube ntawd yom, thaum yus saib ces nws yeej los muaj qhov chaw rau yus download yam xab npais, tab sis dhau ntawd peb cov los mus siv lwm lwm yam xov tooj ces nws yuav tsis muaj thiab peb yuav download tau nyuaj yom. Yog li no, yog leej twg ho xav paub thiab xav toob kas kawm paub los mus download nkauj download nam thiab no los kuj caw los koom kuv tau ntawm no, kuv yuav coj peb mus qhia paub yom thiab download tau yooj yim xwb. Yog li ntawd peb mus paub ua ke tau. Piv txwv kuv coj peb mus download phas website ces kuv yuav los siv lub Google Chrome ntawm no yom. Yog nej nyiam siv lub Google twg los nej kuj mus click rau lub ntawd kuj zoo ib yam xwb. Thaum peb click rau lub Google Chrome no lawm ces peb los mus xav kiag nyob rau saum kawg saum no, yuav muaj ib lub box search ham nyob rau saum no yom, ces peb los mus search nyob rau saum no, peb phim. Ces peb tus W ces peb mus cab tom qab ntawd ces peb ntaus MP tus lej plaub yom, ces ntaus phas xas Askiv mus hais tias download. Nws tshwm ntawm no lawm yom, rau qhov kuv kuj siv download tas li ces nws kuj tshwm tas li nyob rau qhov no. Yog nej tsis tau siv ces nws yuav tsis tshwm li no, nej yuav tau ntaus kom nws tem tem ib yam li saum no yom, ces nej mam li los search ham nyob rau ntawm nej lub keyboard xov tooj ntawm no yom, nej los mus ntaus enter nyob rau ntawm no yom. Ces tom qab nej ntaus enter rau ces nws yuav los tshwm ntau ntau tus web li no. Tab sis kuv nej nam peb los mus liaj yom, nej nam ntawm no, lub naj thib ib yog tias tus web thib ib, tus web thib ob yom, tus web thib peb yom, ces peb yuav los mus siv nyob rau tus web thib peb ntawm no. Nej suav saud los kom yog tus web thib peb, thiab nej xav kiag cov ntawv nyob rau ntawm no yom, ntawm no yuav sau hais tias YouTube Video Downloader yom, nyob rau hauv kawg no yuav sau khij ham hais tias download video YouTube to MP3. Nws sau li no, nej nyeem qhov no yom. Nej xav kiag kab ntawv no kom thooj li no, ces nej los khij ib teg rau ntawm no. Tom qab nej khij teg rau ces nws yuav los tshwm li no yom. Tshwm lub npov no kom peb los mus post link rau qhov no yom, nws sau ntawm no yom, paste YouTube link here. Nws sau li no yom, kom peb los tso lub tus link uas peb toob kas download ntawd tso rau qhov no. Yog li ntawd nej nam peb yom, rov qab los mus rau tom lub YouTube yom, seb peb nyiam txoj nkauj twg los yog peb nyiam clip video twg yom. Ces peb los liaj nyob tom no, ces peb xav maj los mus download tau nyob rau tom no yom. Piv txwv kuv yuav los mus download nyob rau txoj nkauj karaoke khuv xim tsis tau deev ntawm no ces kuv click rau. Thaum peb click rau ces peb yuav click rau kom nws los mus tawm kiag hnab no yom. kom nws nrov nrov li no. Ces peb mam li los xas kej nyob rau qhov no yom. Nyob rau hauv qab no nws yuav muaj kod like yom, los muaj share, muaj download, npas thwb nyob rau qhov no nws muaj cov icon thiaum no yom. Ces nej nam peb los mus rau ntawm lub lub xov nkhaus nkhaus ntawm no nws sau tias share no yom, peb los khij teg qhov no. Tom qab peb khij teg rau ces peb los copy link xwb yom, nyob rau lub icon thawj thawj ntawm no yom. Qaib lub xov tooj ces qhov link no nws yuav nyob rau hauv qab no ces nej mus nrhiav yom. Nej los mus nrhiav copy link, nws yuav muaj lub nplaum xwj link nyob rau qhov no los yog tias lub icon copy link nyob no ces nej los khij teg rau xwb. Nej khij teg rau ces nws yeej copy link auto rau nej lawm yom. Tom qab no ces peb rov qab mus rau tom peb lub naj web. Ces zaum no peb mus rau peb lub naj web. Ces peb los mus post xwb yom, peb los nias qhov no kom tshwm no ces peb los vam tus link rau qhov no xwb. Nws yuav khun ham rau peb lawm yom, nej xas kej kab ntsuab ntsuab dhia ntawm no. Tam sim no nws khun ham tau rau peb lawm yom, tshwm zaj video nyob rau qhov no. Ces nej nam peb swb los rau hauv qab zaj video no yom. Ntawm no peb tso los yeej laib li na, tiam sis kuv yuav tsis tso rau nej yom, vim hais tias nws qeeb thiab. Ces nej xas kej qhov no yuav muaj MP3 qhov no yom, MP3 yom, muaj audio. Seb nej toob kas download qhov twg ces nej mus khij rau qhov ntawd. Piv txwv li ntawm no kuv toob kas download MP3 ces kuv khij rau MP3. Ces zaum no nws tab tom khiav. Ces zaum no nws show los nab no ces nej nam nej los khij rau lub npaum liab liab no los tau, los khij rau lub npaum ntsuab ntsuab no los tau. Ces nej nam peb los mus khij rau lub npaum ntsuab ntsuab no phwb mus download yom. Khij teg rau ntxiv. Ces nej xas kej hauv qab no yom, nws tab tom download nyob rau hauv no, los yog nej swb saum no kuj tau yom. Swb saum no ces nws yuav los pom nws tab tom los download rau qhov no. Download laib lawm yom. Ntawm no nws twb ntau tus mais tiv no lawm, txhais tau tias nws download laib lawm. Ces zaum no peb los mus nrhiav nyob rau tom peb lub pheem no seb puas pom yom. Ces tau lawm yom, nws yuav yog txoj thib ib ntawm no yom, khuv xim tsis tau deev karaoke. Yog li no kev download nkauj phas YouTube li tias phas website ces kuv coj los qhia peb paub li no xwb. Es ua tsaug thiab nyob zoo rau nej sawv daws cov saib thaum pib los rau thaum xaus, vam hais tias yuav pab tau nej mus download nkauj download neem cov nej nyiam nyob rau hauv YouTube. Yog li ntawd nyob zoo rau nej sawv daws.